Au nom du président de la coordination Halpulaar, El Hadj Alseni Bari, et l'ensemble des membres de la coordination et de nos populations au sein de la communauté, commencer par présenter nos condoléances attristées à la famille éplorée. Il s'agit d'une personnalité qui a marqué une bonne partie de la vie de ce pays et qui a contribué, à côté des autres coordinations, à lutter pour raffermir la paix sociale, l'entente et la cordialité entre les composantes de la nation guinéenne. Hara innde Coordination Nationale Fulɓe Haali Pular, e ley konngol Alhaji Alsayni Bari, Président Coordination Nationale Fulɓe Haali Pular, e jamaa maɓɓe on, e jamaa maɓɓe on, torike jamaa Lagine on, yo yarlano Alhaji Seekuna Suma, yo Alla hinno ɓe yaafoo ɓe. Tagaaɗo ko haa ñande goo, ko yangodaaɓe e yimɓe Lagine, ñande goo e weetuno Lagine, hari CRD Lagine fof, ko kanko woni lanɗo maɓɓe. Ka Alla wannoo o selli, mo naɓude bi fewndo Lansana Konte, haa ka fewndo e mo naɓideede. So maayii hannde, ko inneten jamaa Lagine on fof, yo ko o yarlo mo. Habboɗen ko meɗen kon. Yo Alla hinno mo, yaafoo mo. E innde leñol Haali Pular ngol, men yarlinii Baasi Gine. Men yarlinii jamaa Lagine on. E hoore fii Alla e Nelaaɗo. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim.